O le a tatou tapuai atu i le Atua. O ai ea se tusa ma le Alii lo tatou Atua, o le faamaualugaina e Ia Lona afioaga, o le faamaualaloina e Ia ia, ia e silasila mai i le lagi atoa ma le lalolagi. Na te fatulaina mai le tagata lautele nai le efuefu, na te faeaina le ua mativa nai le faatafuna. Na ia faanofo faatasi foi o ia ma alii o alii i lona lava nuu. Se o tatou tatalo mo le Agaga Paia. Le Alii e lo matou Atua, ua alafai mai Samoa, si o matou atunuu pele, i lenei taeao fou. Matou muai afe atu lava e ala i le mana o lou Agaga Tama, e ala i lenei tapuaiga a o matou o faia nei, matou sulaina ai le matagofie ma le faamaoni o lou alofa ia i matou. Matou muai fatoga lava lo matou Atua e ala i lou Agaga, seia afio mai, seia papatisoina i matou uma, ina ia o matou faia ai o lenei tapuaiga i le ava ma le migao e tatau ai, ma ia iu atu i le faasilisiliina o lou lava viiga, ona o Iesu ua ala ai la matou tatalo. Amene. O le faitauina o Afioga Paia a lo tatou Alii, Tusi filifilia o lenei aso, Evagelia a Luka lona mataupu muamua, amata lona faitauina mai le fuaiupu e 45, e fagata mai le fuaiupu e 55. Luka lona mataupu muamua, amata lona faitauina mai le fuaiupu e 45, seia fagata mai le fuaiupu e 55. Faafofoga ia nisi o Afioga Paia a lo tatou Alii. E manuia foi le fafine talitonu e taunuu mea ua fetalai mai ai le Alii ia te ia. Ona fai ane lea o Maria, ua vivii atu lou loto i le Alii, ua olioli foi lou agaga i le Atua lou Faaola, aua ua silasila mai o ia i lana auauna fafine ua faamaualaloina. Aua e amata mai nei ona faaamuia mai ia te au o tupulaga uma, aua o le ona le mana ua faia e ia mea silisili mo au, e paia foi lona suafa. O lona alofa foi e matatau ia te ia e au tupulaga lavalea. Ua ia faaalia le malosi o lona aao, ua faataapeapeina e ia o e faamaualuga i manatu o latou loto. Ua tulei ifo e ia o alii nai o latou nofoalii, a ua faaeaina e ia o e faamaualalo. Ua fagaina e ia mea lelei sa fia aai, a o e mau mea ua aufoaina atu e ia. Ua fesoasoani o ia i lana auauna o Isaraelu, ina ua manatua lona alofa ia Aperamo ma ana fanau e faavavau, e pei ona fetalai mai o ia i o tatou tama. Faamanuia tele mai le agaga o le Atua ia e ala i lo tatou faitau ma faalogologo nisi o ana Afioga Paia. Tumau pea ia te ia lona lava viiga, nei ma aso uma, seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, Amene. Ua ou fia faaaogaina le fuaiupu e 45 e agai i le 55, faaaogaina le fuaiupu e 46 agai i le 49, ia e maua ai se mafaufauga faaleagaga mo i tatou i lenei taeao. E faapea lona faitauina: Ona fai ane lea o Maria, ua vivii atu lou loto i le Alii, ua olioli foi lou agaga i le Atua lou Faaola, aua ua silasila mai o Ia i lana auauna fafine ua faamaualaloina. Aua e amata mai nei ona faaamuia mai ia te au o tupulaga uma, aua o le ona le mana ua faia e ia o mea silisili mo au, e paia foi lona suafa. O le autu o lenei aso tusa o le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, ia o lo o faapea mai, o le lalolagi ua fulifao, o le lalolagi ua fulifao, turning the world upside down. Atonu e mafai lava ona toe faamanatu i le tagata, i le tagata soifua, o le tagata lava po o i tatou na faia lava e le Atua i Lona faatusa paia. Ae o lo o atagia lelei foi i le vaavaai atu i foliga o le tagata i lona savali atu, po o le savali mai, po o le savali atu ae u mai le tua. A o le mea mautinoa ma ua tatou iloa lelei, na faia lava le tagata ia faafeagai ma le Atua. Faamoemoe o le Atua ia faafeagai pea le tagata ma ia i aso uma o lona ola. A o manu vaefa ma mea fetolofi uma i le fogaeleele, e oo lava i manu felelei, e faasaga uma lava i le eleele. A o le mea ua tulai mai e tusa ma le manatu autu o lenei aso, ua fulifao le lalolagi. E le faigofie ona faafao le lalolagi, ae atonu i se vaaiga lava ia faale-tagata, atonu e mafai ona tupu o lea mea. A o le lalolagi lava ia, o le lalolagi na faia e le Atua Silisili Ese. Na faia e le Atua i lona tulaga matagofie o i ai. Lea ua ia silasila atu ua lelei. A ola Iesu i le aoao Tulafono, ai foi seiloga o le Atua ona mafai lea ona fuli ia fao le lalolagi. Ae peitai, e le o le lalolagi, a o le tagata. Le tagata lea ua masofasofa ma malepelepe ai le mafutaga mafana ma le Atua. Talu le tagata, le tagata ua maosiosia ai fofoga ma foliga matagofie o le Atua, na ia faia ai o le tagata i lona faatusa paia. O lea ua oo ae le Atua i le tulaga faaletonu ua i ai le tagata, ona o le ola agasala. E tele ala na saunia e le Atua mo le faaleleia o le tulaga faapologaina o le tagata i lona natura agasala. Fai mai ua valaauina e Aperamo e amata le uluai nuu o le faamoemoe mo le faaleleia o le lalolagi. A o lona faatuatua ma lona usiusitai i le Atua, lea na folafola ai e le Atua, o le a faatoteleina lona nuu e pei o fetu o le lagi, ma le oneone o le matafaga. E maua e lau fanau faitotoa o e ita mai, o so lau fanau foi e manuia ai aiga uma o le lalolagi. O lona uiga, o le manuia o le lalolagi ia faataunuuina. Le folafolaga lea a le Atua, o le a le folafolaga? O so lau fanau e manuia ai aiga uma o le lalolagi. O le fulifao o le lalolagi o lo o faatatau lava i le Atua i Lona afio mai i le lalolagi ma le ala ua Ia saunia e afio mai ai, atoa ma le faaolataga ua Ia finagalo e faaolaina ai le lalolagi. Ioe, o le fulifao o le lalolagi, o le aumai lea o le tagata agai i lalo, i luga agai i lalo, ina ia avea ae le tagata i lalo e agai i luga. A o le tusi na o tatou faitauina, lea o lo o faamatala e Luka le faaaliga a le agelu ia Maria. Fai mai o le oo ane o le agelu ia Maria le taupou, o le fia faailoaina lea o se feau mai le Atua mo ia. Ua ofo alofa atu le agelu i le taupou, se ua alofa ia te oe le ua alofaina, ua ia te oe le Alii. O le lagona atuatuvale ma le tau manatunatu o Maria i le uiga o lenei alofaaga ua tau atu e le agelu ia te ia. Lea lava ua ia tomanatu ifo ai, ua le gata o ia o se teine talavou, a o ia o se tagata mativa. E le amanaiaina o ia i le sosaiete, a o ia o se taupou agamalu ma le loto maulalo. O lo o faamatala e Luka le faaaliga a le agelu ia Maria, o ia o le a ala mai ai le faaolataga i le lalolagi. Ma o i lea e valaauina ai Maria e fai ma tinā o le Faaola. E le o Maria la, a o le tama a fanau mai ia te ia ma lana talalelei, o le a fulifao ai le lalolagi. O le upu moni, e le i faatauagavale Maria i lona valaauina, pe na manatu foi e teena le faamanuiaga mai le Atua e pei ona valaauina ai o ia. A o le upu moni, afai e laa ma agai pea i luma Maria i le mea ua folafolaina mai, e mautinoa lava o ona sootaga ma aa taitasi o lona tagata, o le a tuuina atu ma le alofa ina ia sosolo ma tafe atu lona manuia i le lalolagi atoa. O le logologoa lea o le faatuatua taumasuasua o Maria, ina ua ia talia atoatoa le feau mai le Atua. E ui lava o le tama tane o le a na fanau mai, o le alo o le Silisili Ese, ae o ia lava ua i ai le faamoemoe na te aumaia le faaolataga mo le lalolagi uma. O le uiga lea o le suafa o Iesu, o le Alii e faaola ma laveai. O Iesu na te laveai ma faaola tagata mai le agasala ma taitai atu i le ola e faavavau. O le suafa o i ai le malosi, o le suafa e malolo ai e mafatia i mai ma puapuaga. O le suafa e tutuli ai o temoni ma faamagalo ai agasala. Ioe Samoa e ma lau faafofoga tapuai i lenei taeao, feau tau faamanatu ia o le talalelei. Lo tatou ola valaauina i so o se ala e finagalo ai le Atua mo i tatou. Faia ma le loto maualalo, talia ma le loto faatuatua ma talitonu i le faasinoga a le Atua. Aua o Ia lava na Ia saunia le faaolataga e ala ia Keriso, o Lona maliu ma Lona toetu, ia matua fulifao ai lo tatou ola agasala, a ia o tatou lagonaina le Salamo ma ia loto maualalo, o le foliga ua fulifao lo tatou lalolagi, ina ia fai mo i tatou le lagi o lo tatou nuu moni lea. Aua e le mo le lalolagi i tatou, a o le lagi o lo o i ai manuia o le Atua e faavavau. Ia i le Atua poto e toatasi le viiga o le faamanu ma le faaneetaga, o le mamalu ma le pule aoao uma lava, nei ma seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le a tatou vivii atu i le Atua i le viiga ua saunia. O le a tatou faasaga atu i a tatou talosaga, o le tatalo faafetai, tatalo faatoesega ma ofo atu o tatou manao i le Atua ma le tatalo faamanuia. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua mamana e, o le Atua e ou le malosi uma lava, ua alafai mai Samoa i lenei taeao fou i le agalelei ma le alofa faasoa o lau afio. a o matou i ai i le toe aso o lenei vaiaso o feau ma galuega o le tagata malana sa atiae o lavasiga eseese sa feagai ai si o matou atunuu, ae le gata i lea o nai a matou fanau i aoaoga. Ua faamalo pule faafetai alofa, aua sa e tapuaaoina lo matou ola a o faapena ona feagai ma tiute ma faiva eseese e ala i lo matou valaauina. Faafetai tele i le Atua lo matou Tama ua tuanai atu le pogisa ma ona faigata, a ua fotu ai mai malama o le aso fou, fai ai lenei aso ma aso e faaopoopo i aso faitauina o lo matou ola. Se alofa ina a tele o lou alofa, e maofa lava o matou loto lo matou Tama, pe a o matou toe nofo ma tepa teisi i tua i la matou folauga i lenei tausaga. Ua faamalo pule, faafetai agalelei. Sa e taitai mai lo matou ola i fita ma faigata, lenei ua matou omai i tulalata i le siui o lenei tausaga. Ia le Alii e lo matou Atua, ia saga viia lava lou suafa mamalu, aua ua faaalia lava i le vanimonimo o galuega mamana a ou aao, ua matou sapi ai ma ola fiafia ai. Le Alii e lo matou Atua, faafetai tele i lau tausiga agalelei e ala i lou tamaoaiga faasoa i so o se ala, a o le toamalie ma le toafilemu o lau afio, lagonaina pea i si o matou atunuu ma i matou uma. Ia ua faamalo faafetai, faafetai tele. Matou faafetai i le Atua, ui lava ina fesouaina lo matou ola ona o le tele ma le anoanoai o faafitauli e fai ma luitau i lo matou ola. Ia a o le faafetai i lau afio e te le o tuaunoaina lava i matou, o lo o e agalelei ma e faasoa mai pea i lea aso ma lea aso. Faafetai tele le Atua e ala i lau Tusi Paia na o matou faitauina, fai lava lea ma taitaitama o lo matou ola, e faatonufolau ai le ola saili atu ia te oe ma lou finagalo, faapena ona aumai ai upu o le ola, ia e ola ai o matou tagata ma limataitaiina ai lo matou ola saili atu ia te oe ma lou Malo. Matou faafetai i le Alii e, e ala i le mana o lou Agaga Paia, le Agaga na te faamaite i o matou loto o mea lelei, e ala i lona tuumumusu pea i o matou tagata i lea aso ma lea aso. Le Agaga na te faalototele ia i matou ma faaauupegaina i matou i ituaso e lofia ai i matou i fita ma faigata o le lalolagi. A o le faafetai e sili i mea uma lava, le faaolataga ua uma ona saunia ma tapena e Keriso e ala i lona maliu ma lona toe tu manumalo nai le oti ma le tuugamau. O lou finagalo paia lava lea e avatu ai i matou i le mafutaga faatasi ma oe i lou Malo e faavavau. Ia tumau ia ia te oe le faafetai, o le viiga, o le faamanu ma le faaneetaga, o lou lava mamalu ma lou silisili ese, ia ia te oe lea e faavavau, faavavau lava. Paga lava lea lo matou Tama, lagona lava lo matou le auga, lagona lo matou vaivai, faataetaealuga ona faatino o lo matou tiute ma o matou faiva. Ioe lo matou Tama, e le tau sailia so matou alofaga i ou luma, aua ua e silafia i matou uma taitoatasi, o i matou lava o tagata agasala. Le Alii e lo matou Atua, liuliu alo maia ou fofoga agalelei i le tapuaiga a lou atunuu ma i matou uma, o a ni o matou faaletonu ma ni o matou sese, ia e alofa mai e faamama ma faamagalo i matou e ala i le toto paia o Keriso, le toto o le feagaiga fou, sausauina ai i matou ina ia faapena ona fotuai lo matou ola i fita ma faigata o le lalolagi nei, a ia o matou faasaga atu i lau afio e oo mai ai lo matou fesoasoani. Ia le Alii e lo matou Atua, ua matou tatalo, o ai e o lo o fia maua lau fesoasoani i lenei ituaso, ia papai atu ou aao agalelei. Matou manatua le lalolagi vevesi i lenei vaitau, o taua ma fevaevaeaiga. Le Alii e lo matou Atua, ua matou ioe lava ma talitonu e leai lava se mea e faigata i lau afio. Fesoasoani atu le Agaga o oe lo matou Matai, i e o lo o faapena ona taitaia Malo tetele, ia vave mai se aso e faapena ona faamutalia ai o ia taua, aua se manuia au i luma o ou tagata. Ua matou tatalo le Alii e, se i e faamanuia i lenei alaleo o le TV a le Ekalesia, faamanuia i e o lo o galulue i o latou faiva ma o latou tiute, ia i ai le galuega mana a lou Agaga, faamalosia ai i latou e faatino ai o latou tiute e tusa o lou valaauina. Ia le Alii e lo matou Atua, ua matou tatalo i lenei vaitau, lapataia i matou i matagi malolosi. Ia ua matou valaau i lau afio se i alofagia la matou folauga a tali mavae o lenei tausaga, ia au i manu mea uma i le alofa ma le agalelei mai o lau afio. Matou taunuu i le faaiuga o lenei tausaga i le agalelei ma le alofa faasoa o oe lo matou Matai. Ia le Alii e lo matou Atua, o ai e o lo o fia maua lau fesoasoani i lenei ituaso, ia papai atu ou aao agalelei e faamanuia ia Samoa ma le faigamalo, kamupani, ia o Faalapotopotoga Tumaoti, ia i ai le agalelei o oe lo matou Atua. O matou tatalo ia, faatasi ma le tele o tatalo lilo i le loto o le tagata lava ia, ofoina atu e faia pea i ai lou lava finagalo, a ia aua ua lava ona o so matou faatauanau. A o le manuia ma le filemu o lau afio lo matou Tama, le alofa silisili o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, i le ma le mafutaga faifaipea ma lou lava Agaga Paia, ia tumau lea i o matou luga ma luga o Samoa ma lau fanau uma i le lalolagi, nei ma aso uma lava e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.